الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا الأمين وعلى آله وأصحابه ومن والاهم إلى يوم الدين. أما بعد، тӀаккха вай сиясат юьйцуш дара вай, политика эр ду-кх вай, политика юьйцуш дара вай тахана, вай хьалха долийна долу къамел дӀахьур ду. И должностах лаьцна дуьйцуш дара вай, и должностехь йолуш йолу аманат дуьйцуш дара-кх вай. ТӀаккха вай хьахдира, и, масалан, аманат, надёжность эр ду-кх вай, надёжность чӀогӀа оьшучохь, надёжный верг хьалха воккху вай элира вай, масалан, ахчанах доьзна делахь и гӀуллакх, ахча вайна ма-хаъара надёжность езаш ду. То есть Делах кхерар дезаш ду, ницкъ оьшуш хӀума дац иза, цундела иза хьалха доккху элира вай, масалан. ТӀаккха даже цо хӀун олу Ибн Таймияс, хӀун хьахдо, масалан, цхьана министерство тӀехь, масалан, хуьлийла иза министерство экономики. Хуьлийла иза, тӀаккха и цо, масалан, даже цхьана сагаца и министерство хьуна кхочуш хир яц аьлла хеташ валехь, масалан, паччахьа, он может что сделать? Он может поставить министра, например, надёжного, Делах кхерар долуша, и цу нистехь вай хьалха а дийцира иза, хьалха урокехь, цу нистехь и второй половина дополнить еш йолу важа саг хӀотто йиш ю цунна. То есть цунна зам, масалан, мелла а онда волуш верг хӀотто цо, ницкъаца мелла а влиятельный верг хӀотто цо. То есть и цунах, и цо, и ши и крыло совмещать до цо, масалан, в этой сфере, масалан. ТӀаккха цхьайолчу меттехь, масалан, судейство ю-кх, масалан, муфтият эр ду-кх вай, или судейство эр ду вай. Судья вахийта везачу цигахь, масалан, Ӏилма дерг, Ӏилма чӀогӀа дерг хьалха воккху элира вай. Масалан, даже вопрос доху, цхьаболу Ӏеламнаха хеттарш хилла боху, масалан, къоди гӀотточу хенахь, цхьа Ӏелам саг ву, но мелла къинош летош ву иза. Масалан, ну, сигарка уьйш ву-кх, масалан, хилийта имам я къоди. Сигарка уьйш ву, амма кхин цхьаккха ву, тоже дешна ву иза, но важа санна Ӏелам саг вац иза, но Делах кхерар чӀогӀа долуш ву-кх иза, масалан, Ӏибадат тӀехь, кхидерг, кхидерг, то есть иштта хӀуманаш ца леладо-кх цо. ТӀаккха цигахь муьлха хьалха воккху аьлла хеттича, цо хьоле хьажа веза аьлла боху цо. То есть хьоле хьажа веза, именно Делах кхерар чӀогӀа дерг везаш положениелахь нахана юкъахь цхьа къинош даьржина, цхьа кхидерг, кхидерг, иза чӀогӀа бӀаьрмециг хир ма вуй цу хьокъехь, до къинош летош волуш Ӏелам саг елла. ТӀаккха цунах иза хьалха ваккха веза аьлла цо. Амма, масалан, цхьа чӀогӀа цхьа, именно Ӏилма чӀогӀа дезаш, масалан, или вообще судиш яц вай, например, тахана дӀагӀоттош ю вай пачхьалкх, Ӏилма долуш нах беза вайна, но, ну, как бы, дукха Ӏилма дерг веза-кх вайна тахана, масалан, данный момент. И иштта меттехь важа хьалха ваккхар гӀолехь хир ду аьлла цара. То есть ты смотришь даже в таких случаях, то есть насчёт учёных даже. У тебя есть, например, хьайнех багахь мотт бу цунна, но Ӏилман мелла кӀезго ву иза. Важа хьайнех ку хьа, мелла цхьа личность гӀийла ю, но Ӏилма долуш ву, масалан. То есть ты тоже даже в этих случаях ты смотришь, кто лучше будет, то есть кто будет активнее на этой должности. И, например, муфтиятта сторона, например, хьовсича, йоккха хьайнехко дикогӀа развить йийр ю и министерство, или вукху Ӏилма долуша, но цхьа гӀийла волуш волу, масалан, хьайнехко дӀахьур ю иза аьлла. Цунах иза паччахьан гӀуллакхаш ду. То есть он тоже может смотреть на это и ставить более достойного. И цунах вайн ма хаъара, муха дича инца къеда вуй, масалан, хьукум деш волу сага, цунна ницкъ а беза цунна, Ӏилма а деза цунна. То есть исполнительная часть а еза цунна. Иза ца хилча, как бы он не считается судьей. Даже, масалан, даже паччахь хуьлийла иза, судья хуьлийла иза, цунна определение лучу хенахь, цара олу-кх, например, он должен быть знающим, он должен быть справедливым, и он должен быть сильным. То есть, как бы, и исполнительный власть хила еза-кх цуьнгахь. И ца хилахь, как бы он считается неполноценным судьей, неполноценным королем или неполноценным президентом. Кхетий? То есть он исполнительная часть, он ца хилча. То есть если он не может эти ахкамы спускать, то есть исполнять в жизнь, да, то есть он как бы неполноценный. Цундела и он смотрит, то есть министра дӀагӀотточу хенахь, или, масалан, муфтияти саг дӀагӀотточу хенахь, или къоди саг дӀагӀотточу хенахь, иштта хӀумане хьажа йиш ю боху цо. То есть на эти даже аспекты он должен смотреть. И цундела, на самом деле, чӀогӀа важный хӀуманаш ду уьш, и хаа дезаш хӀуманаш ду уьш. Да, например, хӀинца Ӏелам саг вац-кх вай тахана. Тахана дукхах болу Ӏеламчу наха олуш дерг хӀун ду, Делах кхоьруш волу Ӏелам саг хьалха ваккха веза олу цара, масала, муфтияте или, масалан, судья гӀоттучу хьан чӀогӀа Делах кхоьруш волу сага хьалхаваккхар гӀолехь ду, в общем аьлча ду-кх вай дуьйцуш дерг. Не определённое обстоятельство, а в общем аьлча. ТӀаккха, но и саг ца хилахь хӀун дан деза вай олу, например. ТӀаккха и саг ца хилахьа, или вообще Ӏадуьтуш вай муфтият, тахана Ӏелим нах бац-кх вай. У нас только студенты, например, боху вай. ТӀаккха хӀун до вай царна тахана? И Ӏелим саг хьаваллалц Ӏадуьту вай, и, масалан, и пачхьалкх муфтият йоцуш, например, или муфти воцуш, или, масалан, къоди воцуш, или вай вега дӀагӀотто вай. Цара хӀун аьлла? Масалан, хӀан-хӀа, вега дӀагӀотто веза аьлла цара. И вай, и цигахьа, например, и меттиг йитиш яц, лучше студента поставить туда, который может изучить вопрос и как-то сделать хӀукм, например, да, шен Делах кхерарца, иза дӀагӀотто веза аьлла цара, хӀунда аьлча иза доцуш вай хила йиш йолуш дац боху цара. И цундела вай, масалан, тахана даже вай Ӏелим нах бацахь а, вай аьтту болчу агӀора вай дӀагӀоттадо и министерство, например, и должность дӀагӀоттайо вай, чтобы у нас именно пробела не было в этой сфере. И цунаха иш а хӀора ахь сфера хьайга гӀотталучу агӀор ахь дӀагӀоттийча, цунаха Дала хьуна беркат до. ТӀаккха цунаха вай, и вай юха тӀаккха хьовзи, вай юха доьрзуш дерг хӀун ду? И, масалан, более достойный вег гӀотто, иза вай общее правило ю-кх вай, что мы, если ставим кого-то на должность, мы ставим туда более достойного. То есть в надёжности и в силе. А цунаха вайна и должность, она, для чего она сделана, для чего она существует вообще в религии, и мы должны как бы знать её важность. ХӀунда аьлча, например, должность гӀоттина волу саг вуй, масалан, любой, хӀинца Делан Элча, алейхиссалату вассалам, ша паччахь хилла, масалан, халиф хилла, или, масалан, и паччахьалла дӀахьош хилла цо, и дӀаваьллачул тӀаьхьа цунна халиф дӀадаьхьна и паччахьалла. И, масалан, и хӀора вилаят тӀехьа а, то есть хӀора жамаӀат тӀе, хӀора гӀазот тӀе, хӀора гӀалан тӀе Делан Элчано нах хӀиттош хилла цо. Это мы знаем. ХӀунда аьлча, примершка, ТӀоифан тӀе цхьаъ хӀоттийна цо, Маккан тӀе Ӏаттаб хӀоттийна цо. Например, Ӏали, МуӀази, Абу Муса АшӀари Йемене вахийтина цо. То есть хӀора областашна тӀе нах тӀехӀиттина цо. И тӀехӀиттина болу наха, и тӀехӀиттина болу наха оцу именно ша хӀоттийна областехь халиф санна болх беш хилла цо. То есть он был там как, ну, как президент, да, и мел болу болх цо дӀахьош хилла. То есть халифо, например, шен столицехь, масалан, рузбан ламаз дойту, например, рузба ламаз дойту, жамаӀат ламаз дойту. Ойла еш ас. Именно чем отличается халиф, хьовсийша, то есть как бы самое главное, то есть цун белхашаха самое главное белхаш хьахочу Ӏелимнаха хӀун хьахдо? Уггар хьалха цул тӀаьхьа рузбан де хьахдо цо, цул тӀаьхьа жамаӀат хьахдо цо, цул тӀаьхьа джихад хьахдо цара. То есть и кхо хӀума хьахдо цара халиф хьахочу хенахь, то есть паччахь хьахочу хенахь. И цундела, и, масалан, цо дӀавахийтина волу саг, уггар хьалха цо беш болу кхо болх уьш бу. То есть цо рузба ламаз дойту, тӀаккха гой шуна, масалан, хӀинца ахь тӀехӀоттош волу сага просто жаьхӀил хила йиш йолуш вац. Рузба дайта деза цо, хетий хьо? И сага, получается, соответственно, цхьа Ӏилма долуш, цхьа уровень йолуш саг хила веза иза. ХӀунда аьлча цуьнга рузба а дайталур дац, цуьнгахь цхьа жима уровень яцахь. И цундела Делан Элчано простой нах хӀиттош ца хилла. ТӀаккха цо дӀавахийтина волу сагга рузба ламаз дойтуш хилла, жамаӀат ламаз хьалха волуш хилла, значит, он читает Къуръан, он умеет читать Къуръан и так далее. То есть, соответственно, то есть ламаз тӀехь дика ву иза, рузба ламаз дайта хаьа цунна, то есть хьехам бан а хаьа цунна. И цул тӀаьхьа джихаде воьду иза. То есть, масалан, Йемене тахана ахь МуӀаз дӀавахийта или Ӏела дӀавахийта, радияллаху анхум, цара цигахь и болх дӀахьо. То есть цигара дӀа уже, то есть они и идут на газаваты, они и делают намаз и так далее. Цундела вайна гуш дерг хӀун ду Делан Элчанера, алейхиссалату вассалам, цо дика берш гӀиттош хилла цо. Ахь паччахь или, масалан, министр ахь дика верг гӀоттича, дика верг гӀоттича, хьан гӀуллакх дӀадоьду хьан. И цунаха Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, хьовсийша, доӀа дечу хенахь хӀун доьхуш хилла, цомгуш верг цомгуш хилча, хӀун деш хилла Делан Элчано? «اللهم اشف عبدك يشهد لك صلاة وينكأ لك عدوا», олуш хилла боху цо. Хьовсийша, я АллахӀ, хьайн лайна гӀоле е ахь, дарба де ахьа, хьуна цо ламаз дӀахӀоттор долуш, цо хьан мостагӀа дӀакагвар волуш, аьлла, ши доӀа деш хилла Делан Элчано. Цундела уггар коьртаниг Ӏеламнаха олу, и цул тӀаьхьа ламаз хьалдуьйцу цара. ХӀунда аьлча коьрта дерг, бусулба стеган коьрта дерг ламаз хьал ду боху цара. Ламаз хьал цунна дика дуй, нахана юкъахь иза дика хир ву. Ламаз хьал цунна дика дуй, АллахӀ царна цунна хьал юкъаметтиг дика хир ю. Ламазан иза, Ӏумарс ма-аллара, ламазан иза пайдана вацахь, кхидӀа долу хӀуманна иза кхин а гӀийла хир ву аьлла. Цундела ламаз тӀера дӀадолош ду боху цара мел долу хӀума. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, лайна цхьа дика доьхучу хенахь вайна ма хаара, гӀазотий, ламазий доьхуш хилла цунна. И цунах МуӀаз цо дӀавахачу хенахь Йемене, хӀун аьлла цо цуьнга? «يا معاذ، إن أهم أمرك عندي الصلاة», аьлла цо цуьнга. ХӀай МуӀаз, уггар суна хьоьгара чӀогӀа оьшуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, ламаз ду хьуна аьлла. Представь, дий, МуӀаз ву цо дӀавахаш, лам бу хьуна иза, МуӀаз ибн Джабал. Лам бу-кх иза. ТӀаккха уггар Ӏилма долчарах, Делан Элчан накъосташна накъост ву иза, и тем не менее он ему хӀун весет до цо цуьнга? Ламаз, ламаз, хӀай МуӀаз, аьлла, дӀавахаш цо иза. И цунах вайна хаа деза, иза ламазан дозалла хаа деза вайна. То есть Ӏумар ибн, ас хӀинца далира и дешнаш, Ӏумар ибн Хаттабас ма-аллара, хьовсалаш шайна цхьа сагиг хьажа лаахь, цунна ламазе хьовсалаш аьлла цо. Ламаз уггар коьрта дерг ду шуна. Ламаз цо лардеш дуй, ламаз цо лардеш дуй, шен дин лардина шуна. Цо ламаз ларош даций, кхидӀа долу хӀуманна иза кхин а чӀогӀа пайдана хир вац шуна аьлла цо. Цундела ламаза бусулба саги, цунна дахар юкъахь уггар коьрта долу хӀуманна хила дезаш ду иза. ХӀунда аьлча Делан Элчано ма-аллара, «الصلاة عماد الدين», аьлла цо. Ламаз уггар чӀогӀа бӀогӀам бу аьлла цо. Динан бӀогӀам, уггар чӀогӀа бӀогӀам ламаз ду аьлла цо. И цундела ламаза Дала Къуръан чохь ма хьахдарий, ламазо боьхачу хӀуманах а, боьхаллах а, къиношах а юхатуху адам. Дала Къуръан чохь хьахдина иза. «واستعينوا بالصبر والصلاة», боху Дала Къуръан чохь, ламазций, собарций гӀо доьхийла аша аьлла. Ламаз дӀагӀотте собаре а хила. «وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين», аьлла. И ламаз хьанна-хьанна атта дац шуна боху цо. Делах кхерачарна бен атта дац шуна иза леладан. Цунах Делах кхерар билгало ю ламаз ларош волу сагана. Цул тӀаьхьа боху Дала Къуръан чохь: «يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين». АллахӀа, иштта аят ду хӀара, хӀай ийман диллина болу нах, ламаз дойла аша, собаре а хуьлийла шу, «إن الله مع الصابرين». АллахӀ собаре болчаьрца ву шуна аьлла. ТӀаккха Дала кхечу аят чохь боху: «وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها». Делан Элчане боху, Ӏалайхиссалату вассалам, амар деш ву АллахӀ, хьовсийша: «وأمر أهلك», боху, хьайн доьзале ламаз де алалахь, боху. «واصطبر عليها», оцу тӀехь собаре а хилалаш, оцу ламаз тӀехь. ХӀунда аьлча именно сабри ламази цхьаьна хӀунда даладина гой шуна? Ламаз тӀехь собар деза. Ламаза массо а хенахь цунна хан ларъян а, цу тӀехь иза кӀорда ца дайта а, иза цу тӀехь дӀаваха а, иза кхоччуш а собар деза адаман. Цундела «واصطبر عليها» аьлла Дала, собаре а хилалахь оцу ламаз тӀехь. «لا نسألك رزقا», тхуна хьоьгара рицкъаш оьшуш дац хьуна, боху Дала. То есть, хьо ваха а вахана, ахь деш долу белхаш, хӀунда ахь динарг, цундела цхьаболчу наха ламаз балхана тӀехула дуьтур дуй хууш, Дала доссийна ма дай и аяташ. «لا نسألك رزقا», боху Дала, тхуна хьоьгара рицкъаш оьшуш дац хьуна. «نحن نرزقك». Тхо ма ду хьуна рицкъ латтош дерш, боху Дала. «والعاقبة للتقوى». И верзар Делах кхерар царна ду хьуна. То есть, и Делах кхераш волу саганна, цунна дика верзар ду хьуна, боху Дала. И цунаха Дала Къуръан чохь кхечу аят чохь боху: «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». И ша кхоьллина ма дац джинна а, адам а шена Ӏибадат дай бен. «ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون». Шена оьшуш дац шуна цаьргара рицкъаш, боху Дала окху аят чохь а. «وما أريد أن يطعمون». Шена ма яйша йоӀамаш, боху, шена оьшуш яц шуна шу йоӀамаш. Ас шуьга ша кхаба а ца боху шуна, боху Дала. «إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين». И АллахӀ ву шуна, Раззакъ ву шуна иза, рицкъ луш верг ву шуна АллахӀ, ذو القوة المتين, ницкъ болуш верг а ву шуна иза, боху Дала. И цунаха вай хьовсича Ӏибадатций, ламазций Дала рицкъаш хьадаьхкина. Хьовсийша, то есть в обратной стороне. То есть ахь ламаз де, коьрта дерг, то есть вайна коьрта Ӏалашо юьйцуш ву яра. Именно окху яра тема хӀунда ялийна окху юккъехьа, ламазан тема хӀунда ялийна именно адаманна саммо вайна, то есть коьрта йолуш йолу Ӏалашо йиц ца йиш яц вай тахана. ТӀаккха вай коьрта йолуш йолу Ӏалашо хӀун ю? Вай дин лардар ду. ТӀаккха дин лардан хӀун дан деза вай? Вай ламазехь хила деза вай. Ламазехь воцуш волу саго, то есть хьуна кхана яра дин довзийта ду яра. Хьуна кхана хьо цхьа дан волавелча, хьо цхьа пачхьалкх дӀагӀотто волавелча, хьуна довзийта ду яра. Мила гӀотто веза, хаа деза, хьажа веза хьо. Масалан, шиъ ву хьуна цу шинга хьожа хьо, ламазан чӀогӀа мила ву, иза уггар коьрта дерг хила дезаш ду хьуна. То есть ламаз иза красная линия ю. Ламаз доцуш волу саг дин доцу саг ву. Ламаз доцуш волу саг, и цундела хьан ма далийна иза Ӏелимаш наха, вай цуьнга хьовсийта дуй, оцу хӀумане хьовсийта, цуьнан дозалла вайна хаийта, ткъа ламаз деш воцуш волу сага вайна хаийта иза цхьанна хӀуманна пайдана воций. Цундела цу хӀуманна ойла еш ду вай, цу хӀуманна вайна тӀехь а болх бан деза вай, вай нафсанаш тӀехь. ТӀаккха вай тӀегӀоттуш болу нахе, вай гондахь болуш болчу нахега а хьовса деза вай цу хӀуманна тӀехь. Хьайн доттагӀа валахь, милла а валахь, хьуна хаа деза, ламазан тӀехь и пайдана вацахь, кхидӀа долу хӀуманна илла а билла а и пайдана воций. И цундела вайна цхьа хӀума, хӀинца, масалан, должность, цхьа должность аьлча, цхьа доккха хӀума хета, хӀан-хӀа, должность, и цу должности дӀагӀуттуш волу саг ву, цунна уггар коьрта йолуш йолу Ӏалашо хӀун ю? Нехан дин ду цунна коьрта йолуш йолу Ӏалашо. Нехан дин ду, и нехан динна нийса хила, уьш, то есть цунна цель хӀун ю, цунна самая главная цель Ӏибадат ю. АллахӀ цаьрга цхьаъ вайта дуй. Цул тӀаьхьа уже дуьне ду, на втором месте. То есть и дуьне, церан дуьне, эхарта а церан дика хилийта сагатдан дезаш ву-кх, масалан, цхьа хӀума кера догӀуш волу саг, я цхьа хӀума керахь долуш волу саг. И цунаха, и цо, масалан, церан динна лардинчул тӀаьхьа царна даьхни дӀакхачадо цо, и даьхни дӀакхачийначул тӀаьхьа цара аьлла, и даьхни дӀакхачадан цу тӀаьхьа къахьоьгу цо, и цу мешать деш верг дӀа а воккху цо, аьлла, иштта аьлла-кх цара. И цунаха, тӀаккха, и Ӏумар бин Хаттабигара асар еана цу хьокъехь: «إنما بعثت عمالي إليكم», тӀаккха ша шуна дӀабахкийча болу нах, къоме деш къамел ду кхера Ӏумарс. Ша шуна дӀабахкийтина болу нах, боху цо, то есть шен амирш буьйцу цо, шен министрш буьйцу цо, «ليعلموكم كتاب ربكم وسنة نبيكم». Цунна церан коьрта Ӏалашо, шуна Дала вахьдорсина долу жайна Ӏамадой, Делан Элчано деана долу къамел дийций, то есть Делан Элчан суннатий, Къуръаний дахьаш баьхкина бу шуна уьш, «ويقسموا بينكم فيئكم», аьлла. И шолгӀа йолу Ӏалашо хӀун хьахийна цо, и шаьш шуна юкъахь дӀасадекъа дезаш долу даьхни дӀасадекъий бахкийча бу шуна ша аьлла. То есть и хӀума девзаш болу нах бу-кх цо цунна бахийча берш оцу къоман. ТӀаккха и фай мичара йолу, и даьхни мичара доккхуш хилла цу хенахь, керстигара хьадоккхуш хилла. То есть керстигара хьадехкина долу даьхни цхьадерг, масалан, казначу дӀадоьду, цхьадерг нахана юкъа дӀасакхуссу. ТӀаккха цунаха, масалан, бехаш болу нахигара и ахча хьаоьций, мискачу нахана дӀасало. То есть иза как бы общий нахана юкъахь лелаш волу ахча, то есть коьрта ахча иза ду. ТӀаккха цунаха, и тахана вай хьал, то есть и Делах кхеташ болу нах, Делах кхеташ болу нах гӀелла мел ло вай хьал тишлаш ду. И цунаха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа хӀума кера лаца беш болуш нах буй, муьлхха паччахьалла хуьлийла иза, эмирство хуьлийла иза, царна а Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дуккха къамел дина. То есть уьш Делах кхераре кхойкхуш Делан Элчано дуккха къамелаш дина. Цараха, цара хьадаркорто къамелашаха, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «أحب الخلق إلى الله إمام عادل», аьлла. АллахӀана уггар дукха дезаш долу адам ма бакъо лелош волу паччахь ву аьлла. То есть бакъо дӀахӀоттош волу паччахь ву аьлла. «وأبغض الخلق إلى الله إمام جائر». И АллахӀана уггар ца дезаш долу окху дуьнен тӀехь долу адам а харцо лелош волу паччахь ву аьлла. Цундела, и паччахь гӀуьттина волу саг, я имам гӀуьттина волу саг, я амир гӀуьттина волу саг, цунна уггар адам, АллахӀана дукха дезаш адам хила йиш ю цунах. И АллахӀана уггар ца дезаш долу адам хила йиш ю цунах. Цо еш йолу Ӏамале хьаьжжина. И Делан Элчано цундела ма аьллий, Бухари, Муслим чохь деана хьадискахьа, Абу ХӀурайрас дийцина долу, деана сийлахь волчу АллахӀ Дала ворхӀ саг ву-кх шен ӀиндагӀ кӀел дӀахӀоттор аьлла-кх цо. Шен ӀиндагӀ кӀел дӀахӀоттор ву, цу дийнахь цхьа а ӀиндагӀ хир дац аьлла. И оцу ворхӀ сагана юкъахьа, доцца дийцича и хьадиса, оцу ворхӀ сагана юкъахьа إمام عادل аьлла цо. То есть бакъо латтош волу, дика хилла волу паччахь ву аьлла. И цунаха, и оцу ворхӀ сагана, то есть оцу ворхӀ сагана юкъахьа маьждиг чуьра ара ца волуш верг ву, ткъа шен жималла, масалан, Делан Ӏибадат тӀе дӀадахийтинарг ву, Делан некъа тӀехь сагӀа луш верг ву, Делан дуьхьа дукха везаш хилларг ву. То есть оцу наха царна хьавалийна, и паччахь а. То есть цуьнгара йолу цо бина болу пайда буй, цунах хьаболуш болу пайда боккха болу дела, и Ӏамал АллахӀан гергахь йоккха ю. Цунаха, Сахьихь Муслим чохь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис дийцина, «أهل الجنة ثلاثة», аьлла цо. Ялсаманин ахӀлунаха болуш болу нах кхоъ ву хьуна аьлла. То есть кхо категори бу хьуна аьлла, ялсамани чохь болуш болу нах. «ذو سلطان مقسط», паччахь ву хьуна, бакъо латтош волу кху дуьнен тӀехь. Цул тӀаьхьа «رجل رحيم رقيق», нахана юкъахьа, наха царна йолуш йолу юкъаметтига къинхетам царна лелош волу саг ву хьуна аьлла цо. То есть наха царна кӀеда-мерза верг ву-кх иза. Нахаца, шен гергарчу нахаца кӀеда-мерза верг ву хьуна, шалло верг, кхоалло верг, таро йолуш волу саг ву хьуна аьлла, зинаш деш ца хилла цо шен таро йолушехь. СагӀа луш а хилла цо шен таро йолушехь аьлла. И наха, и кхо саг хьавалийна Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, ялсамани чохь хир бу аьлла. И цунаха вайна хаа деза Аллахьан гергахьа и паччахьалла бохуш долу хӀума мел деза ду, тӀаккха и цуьнан дазалла тебя может инзаре чӀогӀа хьо хьалаайвийр ву цо, я хьо инзаре чӀогӀа вахьтаӀор ву цо. И къематдийнахь а цхьа а ваха а вала меттиг хир дац. Цундела и ша и паччахьалла лелош волу саг, и паччахьалла керда йиш йолуш волу саг эр ду-кх вай. Я, масалан, и амирство керда йиш йолу саг уггар хьалха Делах кхера везаш, то есть искренне хила везаш ву иза. Цо иза цо лелош долу хӀума Делан дуьхьа ца хилахьа, то есть цун мел йолу, цо лелош йолу Ӏалашо, иза Делан дош хьалаайдан хила дезаш ю цунна. Я шен пачхьалкх езаш хила везаш вац иза, то есть шена для себя. Я, масалан, цхьа кхин места хила езаш яц, кхидерг хила дезаш яц, именно цунна, цунна уггар йоккха йолуш Ӏалашо, иза Делан дош хьалаайдар. Дала Къуръан чохь аьлла: «وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله», аьлла. И тӀом бойла аша, Делан некъа тӀехь къахьоьгийла аша, оха дуьнен тӀера полностью ширк дӀадаллалц, боху Дала. «ويكون الدين كله لله». И мел долу оха дуьнен тӀехь адам Аллахьан муьтӀахь даллалц. И вай цель ю, и вай гӀоят ю. И цунах Делан Элчанга хеттинчу хенахь: «Я Расулаллах, цхьаболчу наха тӀом бо-кх ша майра ву аьлла тӀом бо, ткъа майра ву аьллархьама тӀом бо, цхьаболчара шен къоман тӀе гӀуттий тӀом бо, цхьаболчара показухана тӀе гӀуттий тӀом бо, мила ву царах Делан некъа тӀехь?» аьлла, я Расулаллах, дийцан тхоьга аьлча, цо аьлла-кх, и Делан дош лекхахь хилийта гӀерташ, Делан дош хьалаайдан гӀерташ араваьлларг, иза ву шуна Делан некъа тӀехь аьлла. То есть уьш цхьаъ а вац аьлла цо Делан некъа тӀехь, и цхьаъ воцург. И цундела бусулба сага ша лелош долу хӀума, бусулба сага Делан дуьхьа лело дезаш ду. Цу Делан дуьхьа и ца хилахьа, и Делан дош хьалаайдан гӀерташ цунна и ца хилахьа, цо лелош долу хӀуманах цхьа а пайда хир бац. И цундела Дала ша Къуръанна: «لقد أرسلنا رسلنا بالبينات», боху Дала. И ша элчанаш баркитнера бакъо яхьаш, далилаш дахьаш баркитнера ша. «وأنزلنا معهم الكتاب», цаьрца жайна а доссийнера ша. ХӀун дан? Ер ю шуна Ӏалашо. «ليقوم الناس بالقسط». И Аллах Дала и мел дерг вахьа доссийнера, и жайна, элчанаш баркитнера, мизан дайтинера, мизан, то есть бакъо, харцо юьрташ долу мизан ду-кх иза. «ليقوم الناس بالقسط». И нахига оха дуьнен тӀехь бакъо дӀахӀоттийта аьлла. И бакъо ю шуна вайна коьрта оьшуш йолу Ӏалашо. Тахана вай йоккха Ӏалашо бакъо хила езаш ю. Бакъо вай дӀахӀоттахьа, Аллах беркат дийр ду вайна. И цунаха, цул тӀаьхьа Дала и аят тӀехь чекхдоккхуш муха доккху хьовсийра, вай хьалха дуьххьара а дийцира иза, вай дуьллачу хенахьа. Цул тӀаьхьа боху Дала, и бакъо йийцинчул тӀаьхьа, и наха хӀотто езаш йолу бакъо баркитина элчанашций, церан доьссина долу жайнашций. Цаьрца гӀуллакх ца хилахь хӀун де боху Дала: «وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد». И цул тӀаьхьа Дала боху, ша Ӏечиг вахьа доссийна шуна боху. Оцу Ӏечкан чохь инзаре чӀогӀа ницкъ бина ша боху. «ومنافع للناس», нахана пайда бина ша оцу Ӏечкан чохь. «وليعلم الله من ينصره». Ер хӀун дан дина ша? И шена бовзийтархьама, Делан некъа тӀехь къахьоьгур дерш, элчанашна тӀе а гӀуьттина, къахьоьгур берш шена бовзийтархьама дина ша аьлла Дала хаам бина вай. Цундела Ӏеламнаха хӀун олу? Ӏеламнаха хӀун олу? Жайнанах букъ тоьхнарг, то есть Дала вахьа доссийна Къуръанах букъ тоьхнарг турцанин хьанийсор ву вай аьлла. Цундела и динна Къуръанций, турций дӀахӀоттош ду иза. Массо а хилла ду иза. Джабир ибн Абдуллас муха боху, Делан элчан накъост ву-кх хӀара. Делан элчано, алейхиссалату вассалам, амар динера шайга боху, шен керахь долуш тур тӀе куьг детташ. Окху турцани дӀанисбе аьлла, жайнанах букъ тоьхнарш аьлла. И хӀун бохург ду? То есть турцанни бен нислаш бац и нах. Турцан, то есть хьо жайна вахьа дуьйцуш, жайнана хьехамах цо кхетам ца хиллехь цунна, кхечу агӀор цунна кхин дарба дац цунна. Цундела оьшуш ду и ши хӀума, цхьаьний хьадахьаш хилла Делан элчано хьадена, цунна накъосташа хьадена. Цундела вайна вайн лууш дерг хӀун дара къамел дуьйцучу хенахь, масалан, дӀахӀоттош волу сага, муьлххачу метте иза хӀоттош валехь а, мелла а пайдехь волуш, мелла а герга волуш волу саг хӀотто веза. ТӀаккха, масалан, Масал даладо цо, и Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, масалан, ламаз хьокъехь доьзна йолу вилаят иза хилча, Делан Элчано хьахдина оцу ламаз тӀехь муьлхарг ву более достойный. То есть, например, ламаз шаьш цхьаъ хьалхавоккхуш хилахь, Делан Элчано аьлла, жайн Къуръан дукха хууш верг хьалхаваккхалаш аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха Къуръан тӀехь уьш цхьатарра хилахь хӀун дан деза аьлча, суннат дукха девзаш верг хьалхаваккхалаш аьлла. Суннат дукха девзаш, суннат цхьатарра тен девзаш хилча хӀун деза шаьш аьлча, хӀижрат хьалхо динарг хьалхаваккхалаш аьлла. ТӀаккха хӀижрат а цхьатарра цуьш мо дина хилахь хӀун дан деза аьлча, воккхо верг хьалхаваккхалаш аьлла Делан Элчано. ТӀаккха цунаха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, ламаз тӀехь, масалан, таханна, хӀинца ламаза цхьа должность ма яй иза, имам хӀоттор ду-кх иза тахана. Имам, маьждиган имам эр ду-кх вай. Имам хӀоттор, маьждиган имам хӀоттор цхьа должность ю иза, цундела оцу должность тӀехь Делан Элчано хӀун дан деза гойтина тахана, например. Цигахьа, то есть цигахьа оьшуш дерг хӀун ду гойтина Делан Элчано. Цундела Делан Элчано гойтинарг вайна далил долуша вай долуш ду. Даже, масалан, цхьатарра шиъ хилахьа, Ӏелимашна, даже Делан Элчан накъосташа деш хилла иза, юкъе жребий кхуссуш хилла, шиъ цхьатарра нисвелча. Например, даже на министерство, СаӀд ибн Аби Ваккъаса дина иза, Къадисия гӀазотехь шаьш болчу хенахьа, наха къовсам баьлла хилла, нахана юкъахь азан хьадийр ду аьлла. Соьга дайта, соьга дайта бохуш, Делан Элчано деза ма дийцини азан дар. Эцу меттехь къовсам беш цо къуръат кхуьссина царна юкъахь, то есть жребий кхуьссина. И цунаха, то есть и цхьа башхалла йоцуш, масалан, я цхьатарра шиъ нисвелча, эцу метта юкъахьа вайна Дала, то есть и бакъо вайна билгал, то есть вайна явно цхьа пайда билгал болуш бацахь шина сагигахь, да, яр хӀоттича, яр хӀоттича, так аьлла, вайна цхьанна агӀор кхин билгал долуш ца хилча, вай жребий кхосса йиш ю вай шинна юкъахь. Иза Дала вайна делла долу суннатчех суннат ду. Кху тӀехь вай тахана тоам бийр бу. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.